namamatay yung ano, wire. Ito pala yung sira. Ito, ayun o. Ito. Ayan o, ito, positive yung putol. O, ayun o. Pulser. Oh, putol. Yan o. Putol. Kaya walang power dito pagka ano, sose. Ano? Walang power. Dito, meron yan dito kuya. Wow, mo na diaran. Diaran. Pulser talaga. Yan pala. Guys, andar na oh.